Arabian red fox. Renard roux arabe. Renard roux arabe. Renard roux arabe. Red fox. Renard rouge. Renard rouge. Renard rouge. Fennec fox. Renard fennec. Renard fennec. Renard fennec. Raccoon. Raton laveur. Raton laveur. Raton laveur. Eastern raccoon. Raton laveur de l'Est. Raton laveur de l'Est. Raton laveur de l'Est. Chinese bamboo rat. Rat de bambou chinois. Rat de bambou chinois. Rat de bambou chinois. Tasmanian tree frog. Rainette de Tasmanie. Rainette de Tasmanie. Rainette de Tasmanie. Red-eyed tree frog. Rainette aux yeux rouges. Rainette aux yeux rouges. Rainette aux yeux rouges. Manta ray. Raimanta. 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 Tasmanian quail. Col de Tasmanie. Col de Tasmanie. Col de Tasmanie.